Amasapen in houbung in tohgon a nei u Digital Gospel Outreach Program ho jong boljom pet thei a um jiuvin tuni jingkah phat hin Pathen mintheng thangvahna ipeuvin ahi. Anina, houbung mite intina kona hiche program ana ngailha ho le mun chom chom a um tahsan mite hiche program a phat ana mang ho jouse i Pakai Jesu Christa minin chibai kahin boh un ahi. Tunia hiche program a Pathen thu ikimanchah diuva igon u chu Kinepna Hingjing, The Living Hope ti hi phat chomkhat ga ngaito leu hen kipa um inte. Pathen in eipui bang un vannoi leiset hi boina hahsatna tampi um in hiche lah a hin tuni jingkah phat a ithupi u hi eisom diu le eitheh diu a ikinepnau hi jeh hin, hijeh chun chang lhen chu Peter thot 1 bung 1 chang 3 chang 4 na hi jeh hin, i Pakai Jesu Christa Pa Pathen vahchoiyin um hen. Aman amihepina chungnung dungjuiya athia kona Jesu Christa thokit vanga kinepna hingjing, kem theilou thengsel, toi theilou goulo dinga eihin kit leu ahitai. Hiche gou chu nangho dinga vana kikhe khol ahi ti hi Pakai seijui Peter chun ama phat laiya hi Christian sugentheina Asia Minor gam hoa houbung ho lah a um jeh in hiche kinepna thu hi, kinepna hingjing thu hi ana seipeh in ana tilkhouvin ahi. Hijeh chun eiho jong tu idinmun tauva hin vannoi leiset boina hahsatna tamtah lah a ilen jing lai uvin, gamna hise chun kum 2019 kum le lama konin tuni chan geiyin vannoi leiset a mun alo jeh in Pathen houkhomna ho jong um theilouvin aumin, hiche muna hi hahsatna tampi toh a, anatna a, nat hesoh thu atampi umin, hiche jeh a sugenthei a um, gilkel dangchah mi tamtah umin, ahilouva ahile valen a, chelen a, thil ijakai kichuhna ho le kihilna ho tampi suhbon a um jeh in mihem tamtah hahsatna ito uvin, hiche laitah a ikinepna diu le ikitilkhouna diuva tu jingkah ilhen u hi kinepna hingjing hi eihon inei uva ahile hiche lah a hi ipalkal kai jou diu Pathen hatna songa hiche chu ikingahnau jeh hin. Hijeh chun ikingahnau chang hi ven ahile kinepna kiti hi thilpha khat hung soh dinga lunggel nei, hiche hi dictionary meaning chu ana hin. Ahilouva ahile confident feelings about what will happen in future. Kicheh tah khat a ngaidan khat kinei, thilpha hung lhung ding hi kinepna tia dictionary thucheng bu hilchetna chu ana sei ahin. Hijeh chun hiche bana thil khat gaseidoh be nom u chu hope against hope kiti hi sap paova thil kimang khat chu hin, kinepna ding aumlou hel nung jongle kinepna khat thilpha hung sohdoh dinga kinepna tia sei jong hijeh hin. Hijeh chun kinepna thu hi thil thupi tah hinkho a hiche beija mihem hinkho hi hat joulou hijeh ahi. Hijeh chun Bible a hin thucheng thum loupi tah aumin, ngailut, tahsan, kinep ti hijeh hin hiche ho hi ven ahile hiche ho beija hi Pathen thu seichet thei le phondoh thei ahipon, hiche ho lah hin iven ahile ngailut hi King James Version chun hiche thupi hi vel 270, vel 311 na hin Chuteng le tahsan kiti vel 270 ana seijin. NIV chun hiche kinepna pa hi 270 a ana sei ahin, ahivangin King James Version chun 133 vei ana sei. Hijeh chun thucheng lah a, thucheng loupi ho lah a, thum ho lah a, tunia i dinnau, i kinepnau, hiche hi phondoh nom u ahi. Kinepna hi mithem ho le thilsuto them ho chun thil ni in ana khen uvin, kinepna kiti le hingjing kinepna in ana khen uvin, kinepna ti teng le vannoi leiset pumpi a tahsan mi hen lang tahsan mi hilou jongle, ahinkhoa chepi a kinepna khat aga nei pa chu ahin. Hiche kinepna pa chu tua eihon che jing lai uva, vetsahnan jan hi kigin jan a chun, kinepna khat nei uvin, thokit ni jingkah phat na damsel a thokit din. Mi tamtah akinepna hui lhung lou, jan khovah jou talou jong um intin, ahivangin mi tamtah hiche kinepna tu jingkah hin mu jong um in, ahilouva ahile chapang hon nu le pan thil neh thei ma hin chohpeh diu jong hi kinepna khat chu ana hin. Ahilouva ahile minu mipa chun chate ho lekha them dinga atuhol nau, akinep nau jong ana um in, chuteng le chate hi nunchan pha, khanchan pha, Pathen jana neiya hinkho mang dinga kinepna khat jong ana nei un. Chuteng le khangdong nungah gollhang hon jong angailut nungah ham, angailut gollhang toh ham, kichenna hinkho mang dinga kinepna anei un. Ahivang hiche ho jouse chu abonchan kinepna chu ahui lhung lou jong ana um jin, chuteng le ahui lhung soh kei pon. Hijeh chun hiche kinepna hi vannoi tahsan mi hilou ho lah a kinepnan jong kisei in ahi. Anina kinepna hingjing kiti hi Bible thutahsan dungjuiya i kinepnau chu hijeh ahin, hijeh chun hiche kinepna hi tahsante kinepna, tahsan lou hon anei lou hijeh ahin, hijeh chun hiche Peter lekhathot, thot 1, bung 1 chang 3 chang 4 i ga ngailha nauva chun, kinepna hingjing, a living hope kiti hi nasatah a aphat laiya le tu khanga chan geiya relevant kiti, man jing thei Pathen thuhing chu ana hi jeh ahi. Hijeh chun hilai changa imu chu Peter chun Pathen thangvahna ape masapen in chu, chubana athi a kona Jesu Christa thoudoh kit vanga kinepna hingjing goulo dinga um chu kinepna hingjing ahin. Hiche Pathen in mihem asem chun Eden hon a ama goulo dinga ana sem jeh ahin, chonsetnan hiche chu asuhmang peh tan, agoulo chu achan tan ahi. Ahivangin hilaiya Peter lekhathot a imu bang un, Jesu Christa thi a thokit vanga kinepna hingjing, kem theilou, thengsel, toi theilou goulo dinga Pathen in eihin kit leu hitai ati hi, tu jingkah phat na hiche kinepna iseidoh hi tahsan ho kinepna hijeh ahi. Hiche kinepna hi natoh vanga huhhingna chan hilouvin, tahsan vanga Jesu Christa a kona huhhingna ichan u hi, hiche kem theilou, thengsel, toi theilou goulo ding ti hi kinepna hijeh ahin, hiche hi atahsan ho jousen phat khat le ni nunung nia hung kilang dinga kisei hi, tahsan ho jouse kinepnau hi ihin mu diu hijeh ahi. Hijeh chun Pathen thu chun kicheh tah a asei chu, hiche hi ni nunung nia hung kilangdoh dinga kikheh khol, kikheh ahijeh ahi tia ana sei hijeh ahin, hiche chu huhhingna eiho gouchang dinga Pathen in eituhol nau phat nununga hung ding hi. Hiche kinepna vang hin nasatah in tahsan ho chu chomcha khat lunghem a na um vang uvin, na thanop nau ahilouva ahile, patepna tintang na to nau chunga jong na thao anom in, na lunggel u akipa oi tia seijui Peter in Asia Minor gam a houbung mite ho ana tilkhouna chu hijeh ahi. Hijeh chun hiche Christa a huhhingna eiho toh phat vang lou vang, Pathen ngailutna jal a hiche huhhingna ichan hi tunia eihon jong athah tah in geldoh thah kit utin, vannoi leiset boina, hahsatna, lungjinna, gal thuthang ho le thil tamtah hahsatna lai len nau jeng a jong, hiche thanopna pa chu lunggel ngaitona keng jing a malam pan jing dinga houbung mite ikitilkhou hijeh ahi. Hijeh chun gou lo ding kicheh tah ahijeh chun kinepna hi ahing jing in ahi. Mi khat in achan ding thil kicheh tah amu jing jeh a, hiche thoh hahsa, thoh puma hiche kinepna lam chu ajot jing jeh ahi. Hijeh chun hiche iga het theina diuvin thusim chomcha gasei thau tin, fable kiti moral story chapang ho dinga ana kisei chun, lengpa khat hin agamsunga thil khat aphongin, hiche chu phalbi dap jan lai hin ponlum sil louvin mi ajan hah khovah jou a um dem atin ahile, mi genthei upa khat hin kinepna thei thil khat napeh ding hi ahile, abol thei um inte tin, keiman kalenggam a gam ho jong hom ing katin, kanei kagou ho jong hom ing katin, ka in chendoh sah ding ahi, ahah khovah jou um ahile pon bei a phalbi dap jan a. Hijeh chun aman jong hiche jan chun, hiche phat chun jan chu mang dingin kigotan, ponlum sil louvin lengpa kotkha bul a chun hiche amasanga Pathen, lengpa gou lo ding gel jingin jan a phat amang tan. Jan muthim a chun aven ahile, ahsi vahseh khat kolmong a amun. Pathen jal a kadam a, kahin khovah a, khovah a kahin phat hi kaman lhum thei a, jingkah khovah pha kamu le, ka insung mi cheng toh kipah le thanom a hiche nisa vah ahilouva le, ahsi vah noiya hi kaum kit tei diu ahi ti hi khapet tengin apangin jingkah phat chan gei chu amang thei tan. Hijeh chun ama chun hiche kinepna jal chun phalbi dap jan chu atho khovah in ajingin lengpan gou, in le lou, chuteng le nei le gou tampi apen, ama chu a-in chendoh sah tan ahi. Hijeh chun mi koi hile gou lo ding kicheh tah ahi ti he ho hi nasatah in thohhatna hinkho amang thei jun ahi. Hijeh chun hiche athohhatna chu akinepna jal ahi ti chu hiche thusim chomcha a kon chun gamu thei uvin. Tulai jeh in eihon hesoh genthei tampi ithoh vang uvin, imasang uva kinepna hing jing umin, Pakai in eipanpi uvin, hijeh chun eihon jong hiche phat khat le hiche hahsatna ho jouse palgal kaiya Pathen anga agou chu eichan khompi diu, ilo diu ahi ti hi ikinepnau ahi. Hijeh chun Christa eihuhhingpau toh hingjing kinepna inei u, hiche gou lo ichan teng uva ahile, ama thilbol theina ho jouse le loupina ho jouse ichan khompi diu va, aman gonsa akoi phat nununga hung kilang ding hi eiho tahsan chaten sumil hela ihinkho phat ho iman diu hi ikitemnau ahi. Thohgimna jong jat ni aumin, thohgimna phachom le thohgimna phachom lou aum kit in, vetsahnan mi koiham khat chu dysentery, ahilouva ahile, hethet vei a um ahile, a-oi nasatah in he in, hahsatah in hinkho amang jin. Ama dinga chu ahung dam ding chu akineppi bou hin, hiche ahesoh genthei jeh a aphatchompi ding imacha umpoi. Hiche chu eiho Christian te jong itahsan nau lam thudol hilouva, hesoh gentheina, ichondih lou jeh uva gimbolna, ahilouva ahile, thugihsa itoh, ahilouva ahile, suhnatna i umnau tampi um intin, hiche ho vang chun imacha phatchomna, hiche thohna a kona chu eipeh diu umpoi. Ahivangin Christian hinkho hi naosonat toh tekah ahin. Hijeh chun naosonat jong chu ajo anatna, oinat, etsan vei jeh a, ahe jing banga ahe ahi. Ahivangin, hiche ama chu, hiche nupinu chun, anaosonat, athohgimna pa chu, ahasan chan a, ahilouva ahile, ahanat chan geiya, aman athohna a kona, olna achan ding, chuteng le naosen meldei umtah amu ding hi, kinepna sangtah anei jin ahi. Hiche hi Christian tahsan ho, tahsan jal a hesoh genthei thoh toh vetkah thei hijeh hin, ajeh chu hiche gentheina athoh hin ama dinga vangphatna, hamphatna loupi tah asohpeh ding hijeh ahi ti hi ithu tahsan dungjui uva kona jong hiche kinepna hingjing chu thohna tampin jui jongle phatchomna nasatah anei diu hijeh ahi. Hijeh chun hingjing kinepna nei ho chun hiche vannoi leiset a tahsan jal ham, tahsan lou jal ham, vannoi leiset thilsoh monga hahsatna gentheina athoh teng jongle Pathen a panpina kinemin, tahsan jal a thoh hon jong atahsan jeh a Pathen in ama kipaman gouluna apeh ding hi geldoh jingin, nasatah in hangsanna anei jin. Chuteng le hiche athoh jing chunga jong chun aman thanopna toh akilhun thei in ahi. Tun abana Rome ma um tahsan chate solchah Paul in atilkhouna, Rome bung 12 chang 12 na a thil thum kisei hi gave kit utin, asei masapen chu ipi ham tile kinepna a thanom un. Hijeh chun kinepna hi ol ol a hahsatna tamtah in ajui teng le thanop jou louna um jin, hijeh chun gimbolna ho jeh in kinepna jong alhadai thei in. Ahivang solchah Paul in Christian te chu hiche hingjing kinepna ahi, amaho jong kinem tah a hinkho aman diu hi kinepna a thanom un tia ana tilkhou hi ahi. Anina chun genthei hesohna thoh hat un ti hi ahi. Christian hinkho hi hahsatna tampi toh kilhon ahi jeh in, hijeh chun solchah Paul in Rome a um houbung mite ho atilkhou nomna chu genthei hesohna a thoh hat un. Eihon, eiho le eiho thoh hatna kipe thei pouve. Ahivangin, Pakaiya kinepna anei pau hin, eiho hi thoh hatna nasatah eipeh diu hi ahi. Hijeh chun hiche hi hahsatna muna um ho jousen genthei hesohna hi thoh ding mong ahi. Hijeh chun thoh hat tah a, kipah tah a ithoh jing diu hi solchah Paul in Rome a um houbung ho atilkhou nau hi eihon jong akilah son utin thoh hatna hat mang. Athumna aseina chu taona lama pon pan un ati jeh in. Hijeh chun houbung mite Pathen houkhomna, vahchoina sahkhomna ham, kitilkhouna dang tamtah hi aphat le nikhon ibol theilou nau tampi um e. Ahivangin taona hi tantih neilouva ngal hel a itao jing diu hi solchah Paul in houbung mite atilkhou nau hi tu jingkah in geldoh kit utin, taona lama pon tho jing un ti pa hi ilhahdah u jongle Pathen mina eiho hi taona lama pon pan tah le kitilkhou tah a ipan jing diu. Jingpia tao loi um utin, jan jan khang a tao loi um tin, sun vai ahilouva ahile nilhah phat a tao loi jong um tin. Houbung mite mimal cheh uva hi, hiche phat iman chung uva hi, Pakai nikho, Pakai anga ilhun masang seh uva eihon taona hi ihaman diu hi. Solchah Paul in Rome mite atilkhouna ho Christian hinkhoa dinga asei ho lah a thum hi tu jingkah a athah tah a iga geldoh kit diuva iga seidoh kit u hijeh ahi. Hijeh chun thuchih bung 10 chang 28na chun, midihte kinepna chu kipanan akichai jin, migiloute kinepna vang chu mohseh ahiji ati hi. Thuchih a imu uvin. Hijeh chun ajona pen a iga gel diu chu, midihte ahilouva ahile, version bang khat chun, michonpha, righteous person, amaho kinepna hi kipanan akichai ji. Hijeh chun tahsan te ibonchauva hi Pathen in chihna eipeuvin, Jesu Christa jal a huhhingna kisan u tan, miching ho chun hinna thu kisan u hijeh chun, eihon hiche phat hung lhung dinga, ni nunung nia hung kilangdoh ding huhhingna gou ichan diu hi kipana a hung kichai ding jeh ahi. Ahivangin ileiset hinkhouva hi chingthei louva, Pathen thulhun ho jong don louva hinkho iman uva, Moses ju a hama i um uva, kidihlou tah hinkho phat iman uva ahile, mohseh a hiche ikinepnau ho chu hung kichai ding jeh ahi ti hi ajona pen a gaseidoh jeh ahin. Hijeh chun tu jingkah phat in kinepna hing jing ahin, eiho kinepnau hin thanom jing utin, chuteng le genthei hahsa tampi palna ho jong thohhat tah in pang utin, chuteng le idam lai sung seu Pakai koma thangvah le ngaichat thumin tompan tah pang jing dinga iga kitem u ahi. Pathen thu isimdoh ho le ingailhah ho Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amen.